Shalom. Tzoraim tovim, amasapen in. Amasa in tunia i shiur sei ding u hi, Truma hin bol ho. Camera donate hin bol, shiur nei theina ding uva donate hin bolpeh u. Yehoshua Singson le Ruth Singson, amani Hashem in eiho tunia i shiur bol diu jal hin, tahsa lama apoimona jouse u, damtheina hihen lang, neh le chah hihen lang, ahilou ahile sum le pai hijongle, abon in, angaichat jouse u Hashem in hin suhbulhit peh tahen lang, chutah le microphone tunia i man u. Truma hin bol, donate hin bol, Kav Yosef, Pu Kav Yosef Khongsai toh, Ben Sion Khongsai, amateni jong, amaho le a insung miteu, Hashem in angaichat jouse u, bracha hihen lang, vangphatna hihen lang, damtheina hijongle abon in, i malsompeh tahen, chule adamna dingin, Naomi Bat Sarah, hintin, tah le Talia, Talia Bat Naomi. Amaho jouse, Hashem in damna hin pen tin, tah le i camera u man u hi, donate hin bol be, Bezalel Ben Talia, aman camera battery hin tupeh uvin, amaho, ama jong mabana hung vangphat ding hitan tin. I topic i seinom u chu ahile, mihem in Torah lama hin, Bible lama hin, ipi kibol hen lang hile, hiche pa hi asim thei dem, ti pa chu hin, ipi jeh a mihem in Torah asim nom lou ham, ti chu hin. Hinla hiche pa chu hin seina dinga chun, hiche pa chu sei jing taleu hen, saupi sei jong leu hen. A roots, abul, ajung, i sei lou ahile, hiche i sei ho jouse chu ama dinga panna khatcha umlou ding ahin. Hijeh chun, hiche sei masang uva chun, thil dang khat, hitia, foundation phudet ding khat umin, hiche pa chu sei phot hitiuvin. Hiche chu ipi ham ti ahile, vangam le meidil i ti u hi, i neo a kon uva, i nu i pa te kahepoi, i pu i pa teu kahepoi, ahilou ahile, i loi i pai, i kikhopna i houbung mite in, ana sei jing u chu vangam le meidil hi aume, aume, vangam i lhun teng le, meidil i lhun teng le, hiti ding, khati ding, tin eiseipeh uvin. Ahile tahbeh monga chu vangam le meidil kiti hi aum mong mong nadem? Hiche pa chu a question ahin. Ajeh chu mihem in adong ji aumin. Vangam kiti hi katahsan pon, meidil kiti katahsan poi ti loi jong aumin. Ipi jeh ham tile amaho panna chu vangam um hen lang hile, meidil um lang hile, aga kal kha, aga mu kha khat beh um ding ahin. Tua hitobang ho chu akimu kha lou, akihet kha lou jeh chun aum ding u katahsan poi tin asei uvin. Hichu ngaidan khat ahin. Ngaidan nina tia chun vangam le meidil aum mong mong nai tin, atahsan jing uvin. Gache khai jong leu mi sei jal a chun atahsan uvin. Hinla, atahsan u ginchatna hinla, ginchat tahsan iti hi, ihet ding u chu, ginchat le tahsan kiti hi thil ihetchen lou khat chunga bou hi ginchat le tahsan hi um thei ahin. Hinla thil khat chu ihetchen phat le ginchat bouseh hitalouvin, ahi mong mong e, tia chu pan jing thei ahin. Hiche pa chu thil kiti ahi mong mong e, nolna bei hi kei in adih e ti pa chu, thil ihet teng le bou chun ahina pa chu kihe ahin, hiche pa chu ihin hilchen got diu hin tin. Achun a question pan leu hen. A question chu ipi ham ti ahile, mihem in leiset a ahung pen lou hi ipi jeh a ham ahin. Mihem ipi jeh a leiset a hung um ham? Leiset a hi nomsa dinga hung ham, ahilou ahile, genthei thoh dinga hung ham? Ipi bol dinga hi leiset a hung a, tah le leiset a hi ahinkho sunga chu ahina hile, akichai teng le chun ama dinga chu thil jouse kichai jing ham, ipi ham? Ahi chu mi khenkhat adoh dan a chun, leiset a nop isah laise hi vangam ahin, igenthei laise hi meidil ahi e, ti loi khenkhat ngaidan jong um kit in. Ahile, amaho ngaidan ho jouse, tua isei jouse u chu, ipi tobang adih chet chu ipi ham ti pa chu ikholchen u, iseichen u angaiyin. Jua isei bang uva chun, mihem kiti hi leiset a hi ahung pen teng le hin, leiset a hi ipi bol dinga hung peng ham? Nopsa dinga hung peng ham, ahilou ahile, genthei dinga hung peng ham. Chuche chu athi teng le chun kichai jeng ham, meidil kiti, vangam kiti umlou ding a. Abona kichai jeng. Akichai da en hi jeng. Chuchu vangam le meidil aumpoi tia pansatna nei ho ding chun sei ta leu hen. Ahile langkhat langa meidil le vangam aum mong nai tia sei ho dinga jong chun question doh kit thei chu ipi ham tia ahile, vangam le meidil aum vanga chun ipi tabang ahi ding, amaho jong aginchat jeh uva chu asei theilou chu, ana itabang ding kisei theilou chu. Chu chungchona chu khenkhat ngaidan thumna chu ipi ham tia ahile, vangam le meidil vang umpon tin, ijongle mithi ho kikholkhomna, alhagao na kikholkhomna khat vang hi um tente, tia hi ginchat anei jong um kit ahin. Hiche ho jouse chu question ihin donbut diu hin tin. Ahile, Mesilat Yesharim lekhabu a hi, Rav Chaim Luzzatto lekhabu a aseidan a hin gave leu hen, ipi ti kijih am tia ahile. Hitin simu hitin, translate bol utin, hilchenna pe leu hen. Hitia hi Rav pan asei, Mesilat Yesharim lekhabu a chu. ותראה באמת, hoi deuhin, lunggel, na lunggel pe le chun ati chu. שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה. Mihem lungthim neiya, lunggel neiya chun, hoi deuva alunggel a kingaitona, kikholna anei teng le chun, amu thei ding chu ipi ham tia ahile, mihem hung kisemna lo chu, hiche leiset a hung kisemna lo hi, leiset a anomsa dinga hung kisem ahipoi, ti chu mu thei ahi, ti chu. Ipi jeh inem itile, ajeh chu, כי מה הם חיי האדם בעולם הזה. Ajeh chu ipi ham tia ahile, mihem hilai hinkho a, hinkho aman pa hi, chulai khovel a hinkho aman pa hi, ipi ham, ati. או מיהו ששמח ושלו ממש בעולם הזה. Ahilou ahile, koi ham hiche leiset a, adam lai sungse a, kipah le lungmong tah a um jing a chu ti chu. Athi chana, apen a kona athi chana chu lungmong, lungmong mong in kipah pah jing, mihem um kha am. Leng David in asei banga. ימי שנותינו בהם 70 שנה. Tehillim, Psalm bung 90, chang 10 na a chu. Mihem leiset hinkho a hin kum 70 bou ahi nge ti. ואם בגבורות 80 שנה. A chu Pathen khotona peh ahile kum 80 ahing nalai ati. ורובם עמל ואוון. Hiche adam sunga loupina, boltheina, minphatna, anei ho jouse jong chu abona hahsatna gentheina thuh dimsa a, abona hahsatna gentheina puma akilodoh ngen chang hi na, noptah a, kipah tah a, asan khatcha umlou. Hiche ho chunga chu ipi asei em tia ahile, בכמה מיני צער וחולאים ומכאובים וטרדות. Hiche ho chunga chu ipi ti em tia ahile, mihem ahinkho sunga chu ivet ahile, gimgentheina, hahsatna ngen, damlouna ngen, damlouna jat jat, מכאובים, lungthim natna dang jat jat, וטרדות, sum le pai a buina na. Mi hausa ahile, asum neipa chu lunglhai lou, aban hol bebe jing. Mi vaicha hijongle, asum aneh ding holna a sum le pai a kisabui jing. Achu alang lang a ivet ahile, ahausa hen lang, avaicha hijongle, aneh dinga bui, sum le pai a bui. Hiche ho chung chu, hiche ho jou, hung kichai jou a chu ipi ti tam tia ahile, ואחר כל זאת המוות, ati chu. Hiche ho jou chung chuna chu thina hi nalai, achaina pen a, thina hi nalai. Ahuti ahile, mihem hinna lo, leiset a hinna lo chu ivet ahile chun, nomsah malah lah a, khatvei teng le hahsatna, khatvei teng le damlouna, khatvei teng le lungthim natna, khatvei teng le sum le pai a buina. Na, mi hausa pen millionaire chapa bang chu, nan chu, millionaire te chu, gentheina ve tau, hahsat chu, thuhna ve tau, sum holna, eva achate chu, abaisa ta chu le amaho chu na. Sum le pai la ningsel ta, iti mai thei u. Ale amaho chu nomsa pen inte iti mai thei u chu. Valai si imu dan uva chu, mihem in sum le pai nomsah nei jongle, tahsa langa natna nei thei thotho, lungthim langa natna nei thei thotho, lungthim gim, lunggimna nei thei thotho. Hiteni chu adalhah dih lou ve. Ale, hiche ho chu, koimacha, hiche ho li, hahsat gentheina, damlouna, lungthim natna, sum le pai buina. Hiche ho li ho chu khat joh sang sang mihem aneilou akium poi ti chu. Achu hung seibe na hi, אחד מני אלה לא ימצא ti chu. Koimacha 1000 lah a mi, 1000 lah a mi khat jong mu ponate ti chu, tabang neilou chu. שירבה העולם לו הנאות ושלווה אמיתית. Leiset pumpia ama in hiche ho li khatcha neilou chu, neilou a, leiset a nomtah a hing mihem aumpoi ti chu. וגם הוא אילו הגיע ל-100, chu chungchona chu mihem kum 100 a hung dam ho jing jong chu ivet ahile, amaho chu ahing sot ne, adam sot ne, nop asah tu e ti mai thei u na. Ahivanga chu kum 100 hung lhing teng le chun, כבר עבר ובטל מן העולם, leiset a umlou tabang ahitai ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, kum 100 jou a chu hing jongle nene mumu thatha ti pa chu bou chu bou ta chu leiset atahsa in leiset nopsahna imacha pe thei talou chu. Sum le pai nei jongle amanna ding um talou. Mi ijat nei jongle amanna ding um talou na. ולא עוד, אלא אם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם, ati. Chungchona chu hung seibe na chu, hiche leiset a hi mihem ahung kisemna lou hi leiset a nomsa ding ahi e, ti ahile chun, ipi ati ahile Pathen in lhagao manlu tah ipi dinga itahsa sung uva eikhumpi ding ham ati. Leng Solomon aseidan a chu ipi sei ham ti ahile, mihem le gancha kikhetna chu ipi ham ti ahile, apao theina meimei bou ahi ti chu. Apao theina na, lunggel, alunggel aseidoh theina pa bou chu ahi e ti chu. Hiti ahile, leiset a nopsa meimei dinga hung peng ahile chun, ipi jeh a chu mihem lhagao anei ngai ham, gancha lhagao nei henlang hile, gancha bang in kisem henlang, jong bang in kisem henlang, hung peng henlang hile, nop asah jo ti chu la. Noptah a in la choh nga, in chohna dinga la boi ngai talou. Nungah holna dinga la boi ngai talou. Na, sum le pai a dinga boi ngai talou. Neh dinga boi ngai talou. Jungle a i um ahile, anom pen hita. Ahile hichea kona imu thei u chu, mihem kiti chu, point ni in kakhum kha leu hen, tu chalai simdoh u chu, mihem hiche leiset a hung kisemna lou hi, ipi jeh a hung kisemna lou ham, hiche leiset a nopsa dinga hung kisem ham, iti ding ahile, adih theilouna chu, ahi chu mi atamjo, mi jouse koimacha nopsa, bulhingsel kiumlou. Tahsa damlouna neitei kium, sum le pai a hahsatna neitei kium, alangkhat langa lungthim gimna nei kium cheh na. Atile chun koimacha hinkhoa anomsa bulhing kiumlou. Anina a chu khovel a nopsa ding bou a hung peng ahi ahile chun, ipi dinga mihem tahsa khekhel a hung peng ngai ham, gancha tahsa ipi dinga hung peng theilou ham, khovel nopsah dinga hung peng kisem ahi ahile. Ahile hitia nia kona imu chu, hichu, conclusion, tua isei ho jouse conclude, achom langa i conclude nau hintin. Hichea kona imu chu ipi ham ti ahile, mihem kiti hi leiset a ahung kisemna lou chu athi tengle kichai jing ding ahi ahile, leiset a athi tengle kichai jing ding ahi ahile, Pathen in ipi dinga mihem chu nomtah in hinsah henlang, ahilouleh asem bang le nomtah a hinsah lou ding ahile, hahsatah in hinsah le hi chu la, ipi dinga chu, nopsahna le hahsatna tah hi kichohpol jing ham. Hiche chu question doh thei hintin. Hitia hichea kona imu chu, hiche mihem ithi tengle hin, hiche leiset a hi mihem hi akichai jing ahipoi. Mun dang khat aum som nalai ti pa chu mu thei hintin. Hiche mun dang khat ti pa chu ijou isei bang uva chu ngaidan nina tia chu. Ahile mihem athi tengle hin, vangam le meidil vang um pontin. Hall khat vang mi jouse thina, kikholkhomna khat, atahsa, lhagao kikholkhomna khat vang hi um inte, ti pa ngaidan ho chu na, hiche pa chu hung lut ta chu. Tuna point nina lut leu hen, hall, mihem athi tengle, hall khat a hi mi jouse kikholkhom jing, achonse henlang achonpha hijongle, abona, areng kibang. Aumna khat a umkhom ahi iti ding ahile chun, hiche jong chu agel hahsatna khat kum um. Ipi jeh ham itile, hiche lai leiset a kona hin ve leu hen. Mi chonpha khat chu, koima dinga hung setna hung bol lou, mi dinga hung setna hung dei lou, khat chu thi hoi lou. Tuset, thiset, thile, mihem in koima chan kigel thei lou ding chu. Tabang chan a chu mi chonse khat chu, achon achonse, ake ake thoh khat chun, thi loupi tah in thile, chong chu kigel thei dih lou ding na. Hichu fair talou chu. Ahile, tabang a chu, mihem jouse athi tengle mun khat a chun, alen henlang, aneo henlang, achonpha, achonse hijongle, mun khat in aum khom uve, abon uvin rank khat ahiuve ti ding a chu fair talou chu, kilom thei talou, kituh thei talou chu tia le, achonse pa, leiset a achonse pa dinga chu loh val ta chu, ama chu vangpha val ta chu. Tia le mihem, lai leiset ahin sunga hin, ibol thei thei bol tah tah u hen la. Na, tol that utin, sum gu u hitin, setna bol u tiuvin hile hen. Le, ithi teng le chun, mi jouse toh, i price kibang thotho ding hile, chu nop lou ding ta chu la. Hichu kigel thei, gel thei hilou, tabang lunggel chu gel thei lou. Chutia, mihem in man igel thei lou ahile chun, Pathen in ithi jou teng uleu chun, hitabang level a chu eikoi lou diu dan chu mu thei hita chu. Toh kisamkai a chun, mihem in ale, tu chun, tabang chu eithei tapoi ti tauve. Mihem, a level, a level kihom e, itiu chu. Ale ipi tabang level ahi dem na. Leiset a hung hi, neh thei thil price kisang thei um chu. Ale, hol, ale, ijoi question pau chu gasei thah kit lou hen. Mihem, a level, level a kihom ding, hinla, mi abol pha, chonset bol lou ding, chonphat bol ding, tia hung pang nom teitei ho dinga chun, apanna ding u khat gasempeh lou hen. Ithi teng le van chun chu level khat a kium ding, ahivang ihin sunga chu chonphat ibol jal a chu, chonphat a thilpha a ikile thuh ding, ihin sunga na. Chonset ibol ahile, ihin nunga, thilse a ikile thuh ding, hinla ithi teng le chun, mun khat a, rank khat a kium khom thotho ding, tia pang teitei ho dinga chun, gasei be lou hen. Ale, mi khat chunga chun thilpha kabol tai, mi khat kaga kithopi tai. Chu chu gel thei chu, mi khat kaga kithopi a, a in a thil khat kaga dop hu ta chu. A fridge sam kahepoi, a washing machine khat kahepoi, kaga dop hu ta, hung kou in kaga dop hu, kaga kithopi chu. Chu hoiya chu mi kithopi na. Thilpha bol ta chu. Ale chu min eile thuh ding ahile chun chu kahet them chu. Kei jong kaboi teng le kei jong kakikou thei ta na, kile thuh. Tehse te nasei dan uva chu, nang paipe, kapaipe a, thil nahet le kei jong napaipe a kahet ding ti. Ngaidan khat um chu. Ale tabanga chu hile chun, hiche chu gel thei hitai. Ute le chun chunglanga chu ichan ding aum tapoi, rank khat a kihitai, hiche chu kapom e. Ahinla, mi khat in, tefillin avei, tzitzit asil. Ale hiche chu iti le thuh ding ta chi khovel a hi. Na, nang paipe a kahet le kei paipe a nahet ding ti pa chu um thei talou chu la. Hiche pa chu hoiya price akisan ding ta ham ati. Chuchung chuna chu leiset khovel a hung ivet ahile lekha them them abol thei thei ho chu office dung hijongle, natohna dang dang mun hijongle, ivet ahile, koimacha hall khat a kitong khom lou chu. Ti chu itoh jouse chu kibang chet ti um thei lou chu na. Manager um a, supervisor um a, anatong um a, alhot lele um a, akai lele um a, mi natoh achom cheh, post chom cheh kinei chu, post jat jat kinei chu. Hotia le cha chu mihem abol thei tutu a chu amun nong kikoipeh chu special a. Ama chu lekha them hiu ahile chun office dunga jong alamkai ho toh tou khom. Athemmo jat ahile chun natong meimei ho toh um khom. Na, hita chu akibahpi, ama toh akibahpi, akibahpi toh dungjuia chu mihem kikoi ahi. Tabang chet a chu mu thei chu, utia ahile chun, eiho mun tabang a chu leiset a ibol thei val a chun, chunglang ilhun teng jongleu chun, mihem chu ama post, ama post dungjuia chu kikoi thei ding, kikoi ding ti pa chu mu thei aum ta chu. Ti chu, leiset a adam laisia, tua isei ho, isei pau, hetthem thei lou, thilpha nabol pa chu ihethem tauve, hinla tzitzit nabol, tefillin navei, nasil na, tzitzit nasil, tefillin navei, mezuzah natah, nakut a natah, mitzvah, chuho chu, atepi na ding um talou chu, iti kile thuh ding a um talou chu. Ale chuho chu chunglanga, mun danga, price nakipe ding ahi ti ding ahile chun, hiche price kipe theina ding dinmun ho a chu, certificate nakilah doh ahi tah jeh a chu, hiche nang toh nakisamkai, nang toh nakibahpi ho, natuh tuh ho toh chun, nakikoi khom ding ti chu mu thei ta chu. Hichea kona chu Chachamim te ipi sei uvem tia ahile, toh kisamkai dinga chun, Chachamim te ipi sei uvem tia ahile, mihem kiti hin ipi dinga, Jews te hin ipi dinga Sabbath hi init u ngai ham ati. Torah a kisei dan a chu, ni gup sung nana natoh ding, ni sagi ni sung chu, ni sagi ni chu, athenga nanit ding, nakichol ding kiti chu. Athenga nit ding, kichol ding kiti. Ipi dinga chu ni sagi ni chu, athenga nit a kichol ngai ham. Ata Chachamim ten sei be nauva chu ipi sei uvem tia ahile, hiche Sabbath nanit pa chun, ahung lhung ding khovel nahin geldoh sahna dinga chu Sabbath nanit ahi e ti. Chu ngaidan, hilchenna tampi lah a khat na. Sabbath ni a neh ding pa chu, Sabbath ni le an kihon thei lou, imacha kibol, thilsem phat, thilbol phat, imacha kibol thei lou chu Sabbath ni a chu. A chu a ready sa kine hi chu. A chu Friday ni a an kihon pa bou chun, Sabbath ni a an neh ding anei na. Tabang a chu, kha khan te piung sei vam te chu Sabbath a vet, chu Sabbath ahi in, hiche va kona chu haolong haba, ahung lhung ding vangam, namu thei chu ipi ham tia ahile, Sabbath ni a neh ding na kihon, Friday ni a na kihon ahile bou chun Sabbath ni a na neh ding aum tabang a chu, leiset a jong hi na dam sunga chu, vangam a na neh ding pa chu na kihon ahile bou chun, vangam a na neh ding um ding, neh ding ti chu price seina hi chu, alo na. Na kisan ding, hinla, na kigot lou ahile chun, na lo na san ding um lou ahi e ti. Tabang a chu, piung sei ve kit vam te ahile, mi amo khang lai a chu, lenna um nai lou chu, twipi a bou hi, khul chi jiu chu. Ale twipi a chi phat leu khun lha khat lang, lha thum lang cheng lut ji chu um nan chu. Gamla pi tah na chi ding ahile chun, lha thum lang, lha gup lang lut thei u na. Ale hitabang ho chu, mo khang lai a chu, long sunga chu restaurant ho um nai lou chu. Ipi ti bol ji vam te ahile, a in uva hi neh ding hi, a kigon ji uva, langa chu, long langa chu, long a lhun ting leu, long sunga chu a neh ji u chu. Tabang a chu, pi sei vam kha khang im ten. Long a na chi ding, na chi masanga, na neh ding pa chu, na in a na kigot tabang a chu, long a neh ding pa na kigot tabang a chu, khovel a jong hi, na china ding a chu, vangam a, na china ding a chu, na neh ding, na kikoi angai, na kisemtup angai, na kigot angai ati chu. A chu koi tabang chu kigot lou chun, a bol thei, a neh ding um talou ding ahi e ati. A chu kha khang im ten a sei be na va chu, Sabbath, hilchetna chom kit khat chu Sabbath. Hilchetna chom kit khat chu. Sabbath kiti hi ahung lhung ding khovel to, khovel tekah ahi tiu chu na. Khovel chu Sabbath, khovel ahung lhung ding khovel chu itabang ham ti pa chu na het nom ahile, Sabbath hi na nit ahile hin, ahung lhung ding khovel itabang ham ti chu na het ding ahi ti. Da chu Gemara Sabbath, Masechet Sabbath a kisei dan a chu, vangam a hin nopsahna hi te ding hileu hen, 60 in te taleu hen ti chu, a nop dan pa chu. 60 in hom taleu hen. Hop 60 lah a, hop khat hi Sabbath ni in hung kikoipi ji ti chu. Vangam nopna pa chu, patepna dingin Sabbath ni in hung kikoi e ti chu. Hiche Sabbath ni na man ahile chun, Sabbath na nit ahile chun, vangam nopsahna pa chu, hop 60 lah a, hop khat tep kha tabang na hi e ti. Hiche a nop dan pa chu, hop khat pa chu na tep ahile chun, na tep ahile tabang nom na sah pa chu vangam a hop 59 chu a nopsahna pa chu tabang chu ahi e ti chu. Ale tun ve leu hen eiho leiset a um te hin Sabbath hi eiho dinga nom, a nom e ti chu na vangam ahi ti chu. Vangam nopna hop khat i tep u hi chu. Ale vangam nopna hop khat i tep e ti dinga chun Sabbath ni le hin koi ham a boring lou ding. A chim lou a na. Phone la kikhoi thei talou, gari la kitol thei talou, bol ding um lou, i mut mut ding hi jing. Ale, hoilai tah chu nop i sah nau um ham. Tabang chu vangam hi ding hile, koimacha chi nom talou chu vangam a na. Vangam a ipi kibol ta di. Ahi chu, chim um val chu la bol ding um lou pi a. Sabbath ni tabang ahi ding ale, Sabbath ni tabang, Sabbath khat, ni khat mei mei bon chu, hibang a i chim val le chun, ni 50, ni 60 lang hitabang a chu hung um diu chu, ti chu hop 60 lang, tabang a chu, i hung um diu a chun, chim um a um di tina ta chu. Ale ipi kiseina ham ati chu. Sabbath ni hi, eiho in, i man dan un apoh e ti chu. Ipi ti na man a nopsahna na kipe am, hiche nopsahna na kipehna pa dungjui a chu, ti chu vangam ahi ti thu ahi ti chu. A nopsahna nangin nopsahna ti pa chu, imutna bou chu, nanga dinga imut pa chu, Sabbath ni imut pa chu, nopsahna hi mai thei na mi khat dinga. Ahilou mi khat dinga chu, an neh me tui tah tah ka neh pa chu Sabbath a dinga, ama dinga chu nikho dang le chun me special kinem lou chu, aloupi kinem lou chu, Sabbath ni le thupi tah a me kihon na. Ahilou ju kidon kahepoi. Hiche ho chu Sabbath aloupina nop asahna pa chu, chu hi mai thei chu. Ahile hiche aman nop asahna pa dungjui a chu, ahung lhung ding. Ti chu isei nom dan u chu, Sabbath nia nom nasah pen pen pa chu. Kisei chu, nop nasah, themkhat nop nasah pa chu hilou. Nop nasah pen pen pa chu, hiche chu, kiseina hi Haolong Haba a na, hop 60 umna, hop 60 la hop khat ti pa chu, hichu kiseina hi chu. Ahile, hiche nop nasah pen pen nanga dia, imut chu nop nasah pen pen ahile chun chu, Haolong Haba chu, na imut mut jing ning tina ta chu. Ahilou, mi khat a dinga, mi seiset pa chu nop asah pen le, van gam a mi aseiset set ta, nam nan chu. Ahilou ahile, thil ne ne jing pa dinga nop asah pen chu neh ahile chun, metui tah tah, asa, bongsa, kihepoi. Ahilou, adon pa dinga chu don nopsah pen Sabbath nia, nikho danga don lou, Sabbath nia bou don, hiche pa chu nop asah pen ahile chun, Sabbath ni le chu, holang ha bang chu, adon don jing ni tina ta chu, hichu nop asah pen ahi jeh a chu. Ipi jeh ham tia hiche pa chu, mihem jouse in, ihetsa bang uva, Am Israel te jouse hin, van gam a chanvo kinei kiti chu na. Ahile hiche van gam chanvo nanei pa chu ipi tabang chanvo ahi ding ham chu nangma in nakigot dan dan ahi. Nangma dinga nom nasah pen pen pa chu, hiche pa tabang chu, chanvo nakipe ding ahi. Ti chu hiche chanvo thu pa chu themkhat, ipi tabang chanvo nakipe ding ham ti pa chu themkhat thusim gasei be leu hen. Ihet thim, ihet kichen na ding uva chun. Thusim Shalom, Harav Shalom Cohen in thusim khat ahin put un tin, Russia gam a ana lhung khat na thusim khat, mi khat Jews mi imacha hetna neilou, Torah thu langa, lhagao langa imacha hetna neilou, kikhop jong helou, Torah sim jong helou, lekha sim jong helou, ahet tasun chu ipi ham tia ahile, Am Israel jouse in, Israel jouse in, ahung lhung ding khovel a chanvo anei ti leilei chu ahet, adang kiti hi imacha khovel a imacha hetlou chu. Ahile ama hin kihinsona dinga, kivahna dinga hi ipi natoh ham tia ahile, sakol kangtalai tolmi ahi ati ama hin. Tulai kha ngai ho, auto na, ahilou rickshaw. Tolmi ahi ati chu. Ahile, Russia gam chu ihetsa bang uva, phalbi lai le adap, adap ji chu. Buh hi, sei lou minus, minus lang in, degree of minus lang in achi ta chu. Ahile, ipi ti tam tia nikhat hi, ama pa hi, hiche Jews pa hi, ipi ti tam tia ahile, ana toh ngai pa banga chu jingkah khat hi, ahung kipandoh ta chu, a in a kon ahung kipandoh a, abong, sakol kangtalai toh chu hung kipandoh ta chu. Hung kipandoh a, chomkhat ahung phei ahile hin, lampi a chu aga vet le, themkhat aga kihei le, ipi amu ham tia ahile, buh bang a hin, thil khat hi ana um e ti chu, buh bang hin, ana khal ta na, ahivang buh bang hin, thil khat ana chun, ana tum khum hi, amu ta chu. Ahile amu le asep chu, alim agung chu avet ahile chun, kidang asah chu. Tabang pi chu kamu khamu ne kapi na konin, ati a ama hin lunga lungkham ta. Ahile chu ama hin gakumlha a, sakol kangtalai kon ahung kumlha a, aganai ta chu, agavet ta chu, agavet got ta. Anai phei phei le hin, khan buh bang in atum ahi chu hoideuva muchen theilou. Buh bang ho chu athai lhah ta chu. Athai le, athai le, athai le hin, iti ham tia kidang tah a chu. Mihem khat hi amu e ti chu. Mihem khat hi amu in, mi khat hi aum e ti. Mi khat hi, ana thi ta na, buh bang in atum khum ta. Ama, kino ta, hiche mipa chu, a in in ahin puilut in, mei ho atipi in, tuisa ho adonsah in, aumpi in, asil theng in ahile, hiti chun, nana in khat pa chu ahaihu hung kile kit e ti chu. Ama chu umlou henlang hile, thi ding ta chu. Ama pa jal a chu, hung kihing hoi nana hi chu. Hiche pa chu, jong chu, Jews mi khat mama ahi e. Ti chu, ahin hetchen ta chu. Jews mi ahi chu, ahin het ta. Achu ama jong hin, hiche pa chu ahing hoi a, hoideuh a, a in lang a ahin lhahdoh ta. Ahile hitobang thil kibol chu chunglanga court te hin amu uvin ahile boi gamu ta chu. Ahi chu ipi ham tia ahile, Torah a ahin sei u chu, Chachamim ten sei u chu ipi ham tia ahile, koitobang Jews lhagao khat huhdoh a chu, khovel pumpi huhdoh tobang ahi kiti chu. Huti jeh a chu achanvo pa letdan pa chu, aloman letdan pa chu sei tepi thei talou chu. Chu vantil ho kinel tau. Kinel uva, group ni a kihom uva, langkhat lang te in, hiche agou pa hi, ijo khat le lhaso khat te, tuma ma a pe ding ahin, ati. Tuma pe theina dinga chu, tua hi thisah ding, hung kaltou ding, chulanga hi aloman pe ding ahi, ati na. Langkhat langa te, group te chun ipi sei kit ham tia ahile, mihem kiti hi, deilhen theina lunggel kinei ahin, mihem ama deilhenna a panlou ahile chun, ama deilhen khel, ama deilhenna pa toh kikal a, kichon theilou ahin, chu ahinkho lah lou ding, ahin nge nge ahin sah ding, chu damtah a thi ahile, hoitah a thi ahile, na imacha bolkhel neilou a thi ahile chun, agou pa chu kikhol ding, athi teng le chun kipe ding. Hinla ipi ti ham khat a, achonkhel thel ahile, achonset thel ahile chun vang, athi teng le achanvo jouse chu alhasuh ding ahi e, ati a kinel u ta chu. Kinel uvin ajou ding sang um talou. Chuphat a achaichaina a hung kihoutoh uva, vantil group teni chun kihoutoh uva, ahipoi. Ikinel u le la ajou ding sang um, i um pouvin, chuchun bol u ti, thil khat bol u tiuvin, chu ibon uva inop chet diu, tia kihou ta chu. Ipi ham tia ahile, amipa koma chun gakum soh u hitiuvin, amipa chun ipi adei am tin gadong u tin, option ho gasei u tin, adinmun ho na, adinmun, adu le da ho chu gasei u tin, achu ama ngaidan chun, pa dungjui chun che tau te, tia hi kinopto tau chu. Achu hung kum soh tau chu. Hung kum soh uva, mipa chu ahung doh tau chu. Mipa chu ahung doh le mipa koma chu thilbol hi aloupi val behseh jeh a chu, dinmun ni nanei ati na. Akhatna chu a prize pa chu peh theina dinga chun, tu pet pet na thi ding, chunglanga nahung kaltou teng le, thupi tah a kana lamto ding u, loupi tah a kana lamto ding u, chuteng le chun, chuteng kichai phat le chun, nadei dei nasei ding, hiche pa chu apet pet a kabolpeh diu nahi e, ti chu. Angaidan nina, option nina chu ipi ham tia le, ahin option nina kit chu, ati. Nahin ding, nahin nge nge nahin ding, nathi teng le, hoitah a imacha bolkhel neilou a nathi ahile, nachanvou pa chu, oltah a nakilah ding na. Ahinla, itiham khat a nachonset, nahinkho sunga nachonset kha ahile vang chun chu, nathilpha bol man chu nachan ding ahitai, ti chu, danger val ta. Achu ama kigel gel a, hutia le, option number 1 pa chun che nge ati ta chu. Tuma man thing katin, tu pen katoh phat man chu, kisan tang kate, tia hi, ama nom ta chu. Achu vantil te chun lhagao ala uva, puitou ta na. Apuithou phat uva hi, chunglang lhun phat uva hi, lhang asap u ta chu. Amapa hi, ahi Jews mi huhdoh pa chu tia hi, lhang asap uva, kipah tah a, loupi tah a hi, alop u ta chu, la mau na, lasah toh, lam toh, akou uva lampi u toh, apu u toh, apam u toh, ta chu, ale le leu, kipah tah a hita chu, ana lamto ta. Acha lamto jou uva chu, ipi ti tam tia le, judge te hung uva, ijou a court a judge te chu hung uva, ipi hung sei u tia ahile, tuni nakihouna bang uva chun, nadei dei sei inlang, kajih lhah ding u, apet pet a, kabolpeh ding ahi e, tia hi asei ta chu. Achu ama kipah tah a, kilop tah a chu, at least chu, jih uvin e, ati ta. Achu ahin sei ta chu. Akhatna a kadei pen chu ipi ham tia ahile, sakol kangtalai thah kadei ati. Sakol kangtalai thah hi ding, athah aset hi ding, ahoi penpen, leiset a hoi penpen, tabanga hoi chu um kha nailou ding, ta asem te jong chu company minthang penpen hi ding ati. Na, number 1. Number 2 a chu, akeng jong chu, akeng teni jong chu, sana dangka a kisem hi ding ati. Song mantam jong pang ding, sana dangka hi ding. Na, tale, thumna a, abom sung jong chu, mi touna ding abom sung, a compartment sunga jong chu, AC jong um ding, fridge jong um ding, ati ta chu. Alina chu, sakol jong chu, alina sakol jong chu, ni bou hilou dingin, li hi ding, ahat cheh, ahoi cheh hi ding, ati. Angana a, ajepna ding molpa jong khu, alen hiu hi ding, asao jep hi ding na, ati chu. Sao jep hi ding. Abana agupna chu, kalampi jouse hi, abona jang ding, songhal, songtang, songpi, imacha umlou ding, lampi jang tah a kache ding, kalhai ding, nop tah a, imacha lungboina umlou a kalhai ding ahi e. Kalhai theina ding ahi e, ti chu asei ta chu, chinga asei chu. Achu, vantil te jong aphai ta hi, soi kai uva, apeh u ta chu pet pet a. Apeh uva bang, lunglhai ta na. Lunglhai, lunglhai jong kahe tapoi jongle, apeh tauve. Apeh u ta chu. Ale, ichan chu thusim hin tin, hiche vai kona chu imu thei chu ipi ham tia ahile, mihem kiti hin, ahung lhung ding khovel a hi, vangam a hi, chanvo mun. A Israel te in chanvo anei e, mi jousen chanvo anei e tiu chu. Hiche chanvo pa chu mihem in pungkah khat kah ahung chohdoh thei ahi e ti chu. Hahsa lou, tekahna mi khat Pathen min suhthengna dinga thipa ahinkho kipedoh pa bang chu. Pungkah khat sunga vangam a chohdoh ta chu mi chonse pen hijongle na. Pungkah khat sunga chu vangam a kichohdoh ta chu ama chun. Tekahna tu chunga sepai thi ho jong chu vangam a kichohdoh ta chu mo dinga chu. Olam haba a chanvo anei u ta chu. Ahivanga, Lhakham in te ipi hung sei uvam tia ahile, mihem khat in hinge tahbeh in pungkah khat sungin vangam a kichohdoh thei nai ti chu. Hijeng jongle hiche pungkah khat sunga vangam a kichohdoh pa chu ipi tabang chanvo a kichohdoh ham, chanmun a kichohdoh ham iti ahile, hilai khovel a tahsa hinkho ahi laiya, amu sang, agel sang na. Ama mit vet a thupi asah pa. Tekahna a phone ham, gari thah ham, achoh jou lou, in ham, kahepoi. Ama mit vet a chu achohdoh ngeingei le, kanei jou ngeingei le, tia hiche chu agel thupi pen chu, leiset hinkho ahi laiya. Hitabang lunggel pa chu putdan a, chunglang a lhun a jong chu, hiche pa bou chu thu ma chu. Hitabang thum a chu leiset tahsa dei, leiset tahsa mit, ama mit vet dinga loupi asah pa bou thum thei na, leiset material, leiset thil bou dei dinga um ahi ti chu ama pa chu. Ju pungkah khat a chanvo kichohdoh chu leiset khovel bou ahet jeh a chu, hiche leiset a, amit a agel, aman agel pa bou chu, hiche pa chanvo bou chu anei ding ahi ati chu. Ipi jeh ham itile ama hin lhagao lama nopsahna, ahilou lhagao lama chanvo pa chu ipi tabang ham ti ahet, atoh khah lou jeh a chu ana hin lai a chu, chu Pathen langa kipe lou ham, kihepoi, ahilou Torah langa kipe lou ham, imacha lhagao lang toh kisamkaina neilou jeh a chu, lhagao lang pa ahi, ipi ti ham ti pa hi imacha hetna khatcha neilou jeh a chu, ahet tasun chu leiset khovel nopsahna bou, tahsa nopsahna bou na, tekah a pangal ho tabanga, ipi agel uva mo, agel chu, ithi phat le, chunglanga lhun phat le, nungah 70, virgin 70 ana um ding, ti chu. Pa chu tabang ho chu, leiset nopsahna ding pa chu vangam a jong adei nalai u tina ahi chu. Tabang ho chu mihem in pungkah khat a thi pa chun, pungkah khat a chanvo kichohdoh pa chun, imacha hetna, lhagao langa hetna neilou ahile, tahsa nopsahna pa, dei kit lelna pa chu, hiche pa bouseh chu hitante, tulai a, tua, lai leiset a mun aloupi le, chunglanga jong thupi inte tia chu agel kha ding. Hiche pa chu hung kipe tahbeh ding, hung kipe tahbeh teng le chun, chunglanga chu nang tahsa nahi talou jeh a, lhagao nahi ta jeh a chu nanga dinga apanna khatcha um talou chu. Na, ahivanga chu la kipe chai ta, kisih jongle chun lela kit thei talou, kipe chu kipe hita, khat, laiya tabanga isei khel lele thei hilou chu. Hilaiya mi nehguh pipi um, chunglanga chu thil adih ngen a thu kitan ahi jeh a chu, nadei dei khatvei nasei pa bou chu kipe ding hita. Ahile chun, nadei khatvei nasei pa chu, tahsa nopsahna pa chu, bou chu nahet a, tahsa nopsahna pa lunggel naput a, hiche pa dungjuia chu, nache jom peh ahile, nathi jou a, nache jom peh nalai le chun, nahung kipe tahbeh teng le chun, Olam Haba sung kiti chu. Na, Olam Haba a chu naum ding, ahivanga chu, nahung kipe ding pa chu, khovel thil bou hung kipe ding. Khovel thil bou hung kipe ding. Midang namu phat le mi nung ai, mi aleng thei jong um mai thei ta na. Ahivang nang nadei chu gari, cycle, kihepoi, phone, iPhone nadei. Koi toh nakihou ta ding iPhone a chu chunglanga. Koima na phone ding um talou na. Hitabanga chu tahsa nopsahna pa chu aput den kha le tabang ho chu, Rav Yitzchak Meir Alter pi siam te ahile da aumpi e ti chu. Leiset chunga da umpi pen chu amaho tabang chu ahi e ti. Chunglang a gei chan uva jong leiset nopsahna lunggel put den a, hiche pa bou hi ahi, hiche pa bou hi athupi pen ahi tia gel den ho dinga chun da umpi pen e ti chu. Hichan chu vangam a chanmun chanvo na level kikhih dan ho um tei ding ahi ti pa, vangam jong aum e, mihem ama toh ama toh toh in chanvo anei ding ahin, ipi tabang chanvo chan ding ham ti ho chu isei tauvin. Tuin vangam ban um thei le chun meidil jong chu um ding pa chu tua hi ginchat hilou, tahsan hi hung hitalou, het kichih ta chu. Ipi jeh ham itile vangam ban um thei le chun thilpha bol jeh a bon chu vangam nachan thei, thilse bol jeh a chu meidil um ding ti hetsa ta chu. Hiche meidil um ding pa chu gave leu hen. Ajeh chu thil kiti hi ihet khah lou jeh a hi umlou hi jing lou chu. Ihet khah nailou ti thu bou hi ana. Aumlou hilou, ihet nailou, ihet lou jeh u. Hiche het lou jeh a chu thil aumlou, aum pang chu aumpoi ti nga pan lou ding. Ati chu tun, meidil jong, mi jouse in meidil thu hi ingai thei lou diu hi jeh a chu chom thei pen sei leu hen, chom thei pen. Achu Masechet Eruvin a chu ipi kisei em, Gemara Eruvin a chu, page 19 a ipi kisei em tile, Rabbi Elazar chapa, Rabbi Yirmiya in asei dan ahin, meidil jotna ding kot hi mun thum a aum e ti chu. Meidil jotna ding kot na, mun thum a aum in, kot khat chu hoilai a um em tia ahile, nel ding gam a aum e ti. Hoilai a kon a kimu em tia ahile, Korach le asei juite khih lhahna chu na. Hoilai khi vang, Shaul, Numbers, Bamidbar a, bung 15 chang 23 na chu, amaho le anei le agou jouse u chu Shaul a, Chaim Shaul a, achun alenglut tauve kiti chu. Hiche Shaul a kiti pa chu meidil min sagi lah a min khat ahi e ti chu. Hiche chu nel ding gam a mun. Ahile twipi lah a um chu hoilai kon a mu thei em tile Yona a chu mu thei ahi e ti. Yona bung 2 chang 3 na chu, hiche Shaul oi sunga konin Kataovin, kapeng jah in ahile nangman kataona o naja tai ti chu. Saul ijo isei bang uva chu meidil min sagi lah a khat. Ahile Jerusalem a chu aum e ti pa chu hoiya kimu ham ti ahile Isaiah bung 31 chang 9 na a chu kimu. A chu ipi kisei ham ti ahile Jerusalem a athuhkhuh koipa kiti chu, thuhkhuh ti chu oven na. Tanur koipa ti chu. A chu khamin ten seida uva chun tanur oven kiti chu Jerusalem a oven koipa kiti chu, oven kiti chu ipi ham ti ahile, meidil kot seina ahi ti chu. Meidil jotna kot seina ahi ti chu. Hichea kona chu imu chu meidil jotna ding kot thum aumin, akhatna chu hoilai a um ham ti ahile Neldigam, anina a Twipi a, athumna a Jerusalem. Hiche thum hoa chu meidil kot aum e ti. Abana Rabbi Joshua Levi chapan ipi hung sei ham ti ahile, meidil hin min sagi anei e ti. Min sagi anei in, chu a level dungjuia, khat anem pen a kona asang pen ana. Anem pen ti chu, ahat lou pen a kona ahat pen chan ti tate. Akhatna chun Sheol kitin, Sheol ijo isei pau chu hintin, Sheol a, Sheol. Anina a thuh jep, lut thuh jep pa chu ipi ham ti ahile Abaddon kiti. Athumna a thuh jep pa chu ipi ham ti ahile Be'er Shahak kiti kit. Alina a thuh jep pa chu Bor Shaon kiti na. Bor Shaon kiti chu twi kinong. Mi akhi khi chu apeh peh a lhum. Twi lah chu. Abana angana a Tit Hayaven kiti. Bunnang, bunnang lah chu. Bunnang sa hi maithei na, bunnang lah. Abana chu Chalmavet kiti. Abana asagina chu athuh penpen Eretz Hatachtit kiti chu. Eretz Hatachtit. Hiche min sagi ho hi, meidil in anei ti chu. Level sagi, meikong level sagi na, meikong level sagi chu. A chu Gemara Sukkah a kisei be dan a chu, page 52 a chu kisei be dan a chu, ipi jeh a meidil hi min sagi anei ham ati chu. Ipi jeh a meidil min sagi anei ham ti ahile, ajeh chu Satan in jong min sagi anei jeh ahi ati chu. Ipi kisamkaina um ti ahile, Satan in min sagi anei chu, ipi dinga min sagi anei ham ti ahile, ajeh chu mai sagi anei jeh ahi ati chu. Mai sagi anei na, mai khat akitu teng le chun amin chom, mai khat tun amin chom. Hiche mai sagi ho chu ipi dinga mai sagi anei ngai ham ati ahile, ajeh chu mihem lampi sagi a alhep theina ding ahi ati chu. Lampi sagi a mihem alhep jeh a. Hiche lampi sagi tekahna kei bang chu lampi khat a ihung lhep na, mai khat a ihung lhep a le chun, hiche chu kisamkai a dinga chu mai khat a chu eilhep lhah a le chun, meidil a hung chu number 1, level number 1 a chu kakhih ding. Mi khat chu mai number 3 a hung lhep ahile chun, meidil jong chu, meidil number 3 a chu lenglut ding. Hita chu amai toh kituh tuh, amin toh kituh tuh a chu ameidil jong chu um ahi ati chu. Ale, Gehinnom kiti hi, eihon meidil iti pau, Gehinnom kiti Ivrit a, Gehinnom kiti hi ipi kiseisahna ham ati chu. Ahi chu tua isei uva chu pang khalou pi ana, mun sagi isei uva, ahivanga Gehinnom kiti kija khalou pi. Ale, Gehinnom kiti hi ipi seina ham ati chu. Ka khamin te in. A chu ahung sei dan uva chun, Gehinnom kiti hi, thuchang ni kigom ahi ati chu. Ge toh Hinnom kigom khom ahin, Ge ti phat le chun, English pao a valley kiti na, ei pao a sei ding le chun, mol le mol kikah a kotong, mol le mol kikah a atong um pa, kotong pa khu Ge kiti chu, chu khu valley English a. Hinnom iti phat le chun, Chinam tina ahi ti chu, Chinam hi a, Chinam hin tin, ahivang mihem hon ikou teng leu, Israeli hon akou teng leu khun, Hinam atiu chu tekahna a, lampi min bang khu, Khativat Golani bang le, hung kijih teng leu khun, Hativat, H a kipan ta chu, KH hita lou na, H a kipan ta chu. Hiche jeh a chu, akikou kou dan a, mihem in alamdoh dan pa a chu chi in, adih chet a chu Gehinam ti hi a, ahivang mihem in asei chen thei lou jeh a chu Gehinam tia hung poh ding ahi e ti chu. Hiche Chinam iti pa chu ipi ham iti ahile, thilthon tina chu, Chinam chu na, Ivrit a, thilthon, athon tina chu. Athon ti pa chu ipi ham tile thilthon kiti hi, thil aselang kiti po po hi athon ahi ati. Guchat jong, mi khat in amatdoh masang sea chu thil achoh jou lou chom nan chu. Ahivang iti phat le athon a mu thei ham ti ahile, mi hetlou kah a galah le athon ta chu le ama ahing ta na, ama athon ta chu, athon a kimu ta chu. Tabang chu John Thanghui jong na. Hichu, numei nadei ahile, nungah ahile, nakichoh ngai. Tale, seimo lou a, mi kijoh nadei ahile, jong nachoh ngai. Iti phat le, a free ham ti ahile, John Thanghui, ajipa umlou kah a nagampi na, ahilou le, Guhthim a, nu le pa hetlou kah a na ga umpi chu chu, a free hita. Chu thon hi chu. La sei nom pen chu ipi ham tia ahile, ipi dinga Gehinnom kiti ham tia ahile, ipi dinga chu chinam, a thon a thil mu ho, hilhahna kotong tina hi chu. Ipi sei nom nau ham tia ahile, achaina ding chu kasei leu hen. Mihem kiti hin, athon in ti phat le hin, ahinkho sunga hi thil abol, atohdoh, ape, tampi um chu. Ahivang hiche pa chunglang agei teng le chun, imacha ahilou dan, agim gentheina ho, ahahsat thoh ho, na, khovel a dinga kisahboina ho chu, ahin vetsuh teng le chun, athon ahi dan pa chu, imacha kanat lou dan pa chu, khovel a u kipe a le kati nai chu, le, lhagao langa kipe le vang chu, thon lou di chu. Ahivang khovel nopsahna bou a chu akipe a le chun, hiche ho jouse chu abona thon hita chu. Abona thon, hitabanga thil, atahsa leiset hinkho a, thil athon a bol, athon, na athon a bol, athon dinga bol, kisaboi ho bou chu, hiche tabang ho bou, hitabang ho chu, hilai a, athon a, khel ho muna chu lenglut diu ahi, athon, chinam, free a, lenglut, free bou hol, thil free bou hol ho, ti chu, thil imacha atohdoh umlou, atohdoh jouse chu abona athon ta chu, a free ta chu. Tabang ho chu, meidil a chu, amaho dinga chu kikoi ahi e, ti chu amin kiputsahna ahi e, ti chu. Hichan chu hintin, isei khel um le kingaidam utin, isei khah u um le, ngai jouse ibon uvin, bracha jouse, ingaichat jouse u chu Hashem in eimalsom tauhen o.